Good evening. Good evening, good afternoon, good morning, and good night. Good evening, good afternoon, good morning, and good night. สวัสดีครับ Hello everybody, clap your hands. Everybody clap your hands. There's another long signal, but it's not in the zone. I don't go if it's not in the zone. It can go. ไปได้เลยนะครับไปได้เลยเราไม่ chase นะครับ Don't never chase the market นะ Never chase the market Never chase the market นะครับผมเอาละ start the streaming นะครับเอาละครับกลับมากันอีกรอบเล่น area นี้เช่านั้นนะครับ Only gonna play this area watch buy watch for buying of watch for buying opportunity here the price that we are going to be seeing is this and this the buying opportunity here wow will it go if it goes it goes say goodbye we're never gonna chase we're only gonna chase it here a nice retest but if it goes it goes ไปแล้วนะครับผมI'll go prime this is a gold swing strategy we don't go gold swing strategy it's a bullish settlement now very nice go รอเข้ามาหา zone wait for the zone yo wait for the zone looking very nice bullish guys very nice waiting for an entry okay รอเข้านะครับรอช้อน buy รอช้อน buy อย่างเดียวเลยนะครับ hopefully นะครับเขาก็จะ consolidate ลงมาหาจุดนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
คือ test strength แล้วก็เข้าไปเลยนะครับรอดูระหว่างนี้ใส่สูตรเพื่อความเท่ความ serious I am serious with this serious oh yes serious face you see my serious face ไหมไปแล้วนะครับไปแล้วเยี่ยมเอาเหนื่อยวันนี้เหนื่อยนะครับวันนี้ดูกราฟมาทั้งวันเหนื่อยเลยนะครับ all right so what is the plan for today you may ask a nice recovery while the dollar tanks a little bit I think this is where the dollar exhibit its weakness it will just fall down again because obviously when the dollar is saying that yeah we're gonna do this and that we're gonna might increase interest rate at all but the energy is low so there's no point of being an inflationary hawkish that much so the Federal Reserve Kevin Walsh has to maintain his not on the leash look so what's going on here guys is that yeah we're going to see a weakness and then buy up the dollar and it shoots up quite nicely and very nice and from here we wait for it to come to our area of interest oh sorry guys there's a buy signal here so we only gonna wait for a retracement wow
finally here's a W pattern. There may be a retest. Let's go. It's a green day finally. Green day indeed, guys. Green day indeed. Green day! Finally! Not assuming too much. I know you love me, but wow. Retest, retest, retest.ไปแล้วนะครับไปแล้วพลาดไปไม่เป็นไร So the market just went off, took off, guys. Very nice for those who caught it. Liquidity sweep and then go up again. Very classic liquidity sweep. Don't worry, guys, the market doesn't go anywhere. You wait for a signal to come back. So now this is a new area. Demand and supply. So a little bit bigger time frame here. We may have a retest, but that's very unlikely. I would say this around this area is very nice. So yeah, we may have a retest around this area still. กลับมา retest ได้นะครับไม่ต้องห่วงกลับมา retest แต่ถ้าไม่ก็ดีไปเลยนะครับผมไปเลย Never sell on a smart money concept strategy, okay? เราจะ follow the whale, follow the smart money. The money actually moves away from the dollar right now. The dollar keeps, tanking. Therefore, gold will have a shiny moment today. But there's a lot of bears in the market. So be caution. The first area to watch for is here. The second area to watch for is here. If we fail this one, maybe we get this one back. รอดูนะครับโซนแรกเลยเนี่ยโซนนี้คือโซนแรกนะครับ this is the first zone โซนแรก the second zone โซนที่2นะครับเรามาดูกันว่ามันจะไปถึงไหนนะครับส่วนตัวแล้วผมเนี่ยเพิ่งได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ so
recently I just discovered something a traders like a beginning traders should really know is that the lot size คือ lot size เนี่ยสำคัญโคตรนะครับ so why do I say that lot size is really important it's to do with only one thing and it's not what you think it is the trading psychology คือเกี่ยวกับจิตวิทยาของคุณถ้าเกิดสมมติว่าเงินที่คุณกำลังจะเทรดไปเนี่ยอยู่โยนทิ้งได้โยนบริจาคให้กับวัดได้เลยเนี่ยโอเคอยู่เทรดเงินนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่เอานะห้ามเทรดเด็ดขาดนะครับผม so yeah I was just saying that if you are willing to give the money you're gonna trade today to charity that same amount that's the right amount of money meaning that you don't trade using other people's money no sorry you don't trade like if you can't afford to lose that money that you're about to trade don't trade it because that's going to play with your tricks even though you have a really good plan then psychology will go against you and ruin your good plan okay and looks like the gold price is gonna keep going up we missed this moonshot whatever we can go in another time the market is not going anywhere remember that guys 80% of trading is waiting okay 80% of trading is waiting relax the market ain't going anywhere wait for a retest and then jump okay for those who entered around here is very nice very good buy good นะครับ very good oh ไปแล้ว the moonshot is up people alright if you're here don't forget to comment like share subscribe and if you like my content and don't forget to show some love in the comment ทักมาได้นะครับทักมาได้ใจสีฟ้ามาได้เลยนะครับผมตอนนี้เรากำลังรอ entry อยู่จริงๆผม entry ตรงนี้ไปแต่ว่าit was too soon I got stopped here overall structure this one's very good 44
if I were to enter here 44, oh very nice indeed. One time frame one love รออย่างเดียวแล้วนะครับ so patient is the name of the game. I know that it looks like you want to the RSI is off the charts, it's oversold for hell, and the volume is dying down, so it's bound to have a little bit of a sell-off before we continue. Okay, คือวอลลุ่มนะครับขาจริงๆเนี่ยมันสวนทางกันเห็นไหม price มันขึ้นวอลลุ่มลงนะครับผม market อาจจะเริ่มเสียแรงถ้ายังไม่มี buyer เข้ามาใหม่นะครับถ้าไม่มี buyer เข้ามาใหม่เกิดอะไรขึ้นprice มันก็จะลงมา so the volume and the price has to look at this one, so the volume is dying down around here, it's retracement, a small retracement, and then it jumps back again, small retracement, jumps back again, small retracement, jumps back again, but this time with vengeance มาเป็นแบทแมนเลยนะครับมาปุ้มทีเดียว so it's a classic trend, okay, so making a higher high, a low, a higher low, and higher high. So this one, there's another one, this one, I should probably buy more RAM, and this one, and of course this one. It's very nice. Looks like retracement here is a bit far-fetched from now, so maybe we're gonna retest a little bit here. This one's actually very good too, but no, we wait for a retest. We've reached. The market's not going anywhere. We wait for this area, the break of structure, change of character here. We can actually have a little bit of fun here. If it goes down, ถ้า market หล่นลงมารับเด้งรออย่างเดียวนะครับใจเย็น the volume, look, the seller wants to sell. Look at this. The seller really wants to sell, but the buyer is holding it up. So the big red, scary red volume, but it absorbed by a green candle. คือเนี่ยแรงเซลล์มีนะครับมีเยอะด้วยแต่ว่าถูกรับไปหมดนะครับด้วยแรง buy ด้วย smart money concept เริ่มสัญญาณช็อตแล้วนะSo 1 hour, there's a short signal right here. There's a short signal right here. I'm gonna not stay in this for too long because you can't see anything. But if you go back here, there are signs that the market might recover, retrace back down. But I will not bet my money because it's an uptrend. Smart money concept. Follow trend นะครับตามเงินใหญ่ๆไปเงินใหญ่ไปไหนเราไปที่นั่นนะครับลงมาเดี๋ยวอาจจะมา a second area of interest เดี๋ยวย้ายดีกว่าย้ายไปนะย้ายไป this is another area of interest too very good, very nice. Raw นะครับ raw. Wait for the market to form itself. Just wait patiently. Raw นะครับ 80% of trading is just waiting. And the story about this is that every time you see a market that jumps up, you're gonna want to follow buy, then it's gonna go down. Down you sell, then it's gonna go up. Up you buy, this is gonna go down. Look at that. It's just a matter of fact of life.
ตอนนี้มันเริ่มสัญญาณเซลล์แล้วนะใครที่หน้าเลือดนะครับ if you have the brave you can sell here but I wouldn't recommend it because we are going against the trend as long as the trend stay intact we are sure to be on the way ถ้ามันยังไม่หลุดลงมาอะไรอย่างนี้นะจริงๆหลุดมาก็ดีเราจะได้เก็บแต่ไม่หลุดไม่เก็บนะครับ repeat นะครับ if it doesn't retrace we don't buy no this is the buying the breakout very nice it was very nice actually come down retest and then breakout it was a classic retest it was a very nice one we are most likely going to see 4080 that's very nice too much bullishness for the market นะ shoots up we can't catch it anymore guys wait be patient this is the first one the first one นะ you wait here นะ the second one you wait here นะรอไปjust wait okay be patient no rush can probably retest 170 1775 very nice now we wait so for the new traders I really have to say that you need to worry about one thing is your risk management คือนักเทรดมือใหม่นะครับควรที่จะระวังในเรื่องของความเสี่ยงให้มากๆเลยบอกเลยเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันถ้าเราเสียแล้วเราได้กลับมายากแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดแสดงว่าถ้าเราเสียเยอะเนี่ยแสดงว่าเราไม่ค่อยมีความรู้ so if you lose like a big chunk of money through trading that means you don't have that much knowledge sadly to say I used to be one of them so I stopped putting in increasing my money but I try to increase my knowledge first so the source of knowledge to me I increase my source of knowledge before I increase the source of my portfolio oh goddamn Windows
strong bullish trend. Nice, guys. We touched 80. We touched the 80 zone, guys. Very nice. Now, $30 more that we're gonna be seeing the 4,100. It's a very nice one. A very nice psychological level. Very nice. Can we hit this? $84. It came with vengeance, guys. Vengeance is real. Vengeance is real. The moonshot is real. The moonshot is real. รอพักฐานนะครับ Wait for it to build like a foam, like something like this. Like this. And then wait for it to go up again. That should be a good one.
comes with vengeance. That twice. 1, 2, 3. Form a base. Now we wait. รอนะครับ Vengeance 100 is not too far reached out 100 นะครับ100 very nice the volume is okay look at the volume is expanding but not as better as this so a little bit alarming but let's see fake outนะfor the long term I think it's yeah it's going to be seeing something yeah There we go ไปแล้วนะครับ so it goes never gonna stop soon bigger time frame very nice candle very nice volume very nice volume นะครับ 408 4090 not a fantasy anymore when we touch here so with classic double bottom this is a very nice place to you know a very nice place to shoot back up for the SPDR gold, I think it's still a little bit far-fetched. Still, there's no sign of buying opportunity. รอนะครับทุกคนรอ wait just wait wait for this area or maybe this one's a little bit of a mystery here break of structure a little bit of a nice break of structure คือแบบนี่ test ตลอดเลยเห็นไหม if you see the change of character it tests the area of a change of character then it bounce this one doesn't it tests the old resistance so this nice there and then one last wick and then go So now we waitนะครับ no short why because we are following the trend if it's sideways you play sideways if it's trend you play trend
So let me give you an example. Maybe this may seem a little bit intimidating for you. So I'm going to turn that off. So this area is sideways. How do you know it performs not higher low and higher high for quite a long time? So when you see this, you would assume that yeah, maybe it's a downtrend, and then you enter a short position here, and then it doesn't really reach your target point, or maybe you enter a short position here, didn't go through, you lose this one, and then it goes up a little bit, and you would say, yep, I'm going to play something nice. It seems like a downtrend still, so yeah, I'm gonna short this one. Doesn't really reach my target. Short this one, doesn't really reach my target. A breakout. So a very hard thing to know which one is which one. So if it's sideways, you play the upper what do you say? The upper resistance เล่นกรอบบนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน sideways แล้วอยู่ใน trend up trend 4090 มันไม่ใช่แค่ความฝันแล้วนะครับทุกคนมันคือความเป็นจริงมันคือความเป็นจริง it is reality it is a reality okay but before I actually need to go to the toilet so I'm going to display capture image what image should I put down probably this one oh wow look at this handsome devil look at this handsome devil สักครู่นะครับเราจะทำการ filter crop left nice oh okay okay that's my toilet break photo I hope you guys like it ชอบไหมครับไม่เป็นไรนะเทรดชิวๆรอมันลงมา so only wait for retest you don't jump in right away never if you do here maybe you gain 2,000 points but it's a really a far-fetched one so fundamental is there retest jump okay I'm gonna have a toilet break guys hopefully I'll see you soon not hopefully I'll see you soon so I'm gonna be here for about an hour and a half maybe yeah an hour and a half so there'll be actually 2 hours you know it's YouTube algorithm คือแบบ
อัลกอริทึมของ YouTube อ่ะผมก็อยากจะดันนะครับอยากจะดันแล้วก็อยากจะทำคอนเทนต์ทุกวันด้วยนะครับผมถ้าคอนเทนต์ทุกวันได้นี่ก็ perfect เลย feel that I can tackle things โอเคเริ่มแล้วนะครับเริ่มฟอร์มฐานไม่ฟอร์มฐานก็ฟอร์มว่ามันไปต่อไม่ไหวแล้วมันก็จะลง so this is like forming a foundation or forming a ceiling okay so we just wait the RSI is oversold for so long let's look at the volume is very nice actually the volume is strong but not here here's the volume is not very strong but here the buyers actually want to buy so the real price maybe we can test here again see if the buyers really want this or not oh what the fuck happened here okay I'm gonna turn on my toilet break picture is that a good toilet break picture I'm not so sure anymore I'm not so sure you know what I'm just gonna edit it a little bit more okay filters yeah I mean I really do like watching myself I'm not a narcissist I swear I'm not okay toilet break time
Alright, I'm back, guys. Just enter a trade. Enter a trade, yay! Hopefully this one's a profitable one. Just follow from this trend here. Hopefully we're gonna see 100, 4,100 soon. If we don't, we're gonna form something like SL 4072 นะครับ live long at 4082 type 888 if you entered a trade with me. Let's see if we're gonna make this money or not. Looks like, if I have to be honest, คือตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยทีเดียวนะครับบอกตรงเลยว่าเสี่ยงทำไมเพราะว่านี่มันไม่ใช่นี่แผนเดิมแล้วนี่หว่าแต่ก็ลองดูเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะขึ้นมาเยอะแล้วกันหน้าทุนตรงนี้นะเราจะกันหน้าทุนตรงนี้ so if it's a 1,000 pips TP already I am personally going to move my stop loss all the way here, okay, or even a little bit more to the upside because I don't wanna, be in a losing trade. So it's either all in or nothing, all in or nothing, and looks like it's very nice. It's going up. Hello again. Alright ไปครับ How are we going to win this
it's beyond me did it touch actually it did touch did it almost not yet I'm not gonna move my stop loss it can jump down to my entry it's fine can be building a base for a better foundation in the future it's fine ขอประกาศAlright, if you have any question, please let me know. ใครมีคำถามนะครับ ถามมันได้เลยนะครับ Oh, where's Philip today? Where's Philip, my man, today? แรงเริ่มอ่อนนะครับ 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 แรงเริ่มอ่อน What do we do with this? What do we do with this? Looks like a bearish. Look like a bearish sell-off. Bearish, very bearish. Very bearish. Rejection to our entry point already. จะทำอย่างไรดีนะครับ Potential sell-off incoming. Let's see if there is something we can do like a really bearish rejection, like a really long-legged one, long-legged. Come on, be really nice if we have a long-legged green candle นะครับ but not yet. Compared to the past จะลงมาก่อน
อย่าลืมนะครับ รักษาทุนนะครับทุนตัวเองต้องรักษานะรักษาทุนรักษากำไรรักษาวินัยรักษาใจตัวเอง protect your capital protect your profit protect your discipline and protect your soul okay the market does support this move the market does not support this move yeah I think further downside very possible now patience psychology deep breath you should really take a deep breath and access and listen to your own story what is happening right now if the price doesn't go your way which it always does in terms of the short term how do you feel are you confident with your plan I am confident with my plan because this plan what happened to this plan is that I wait for a retracement it has a breakout I buy the breakout and it should go up if the momentum is there but if it's not then I'm willing to pay the price because it's a calculated risk oh another long signal ย้ำดีไหมเนี่ยไม่ย้ำห้ามโลภ so no entering again just have to keep that discipline in mind okay
double bottom, hey, double top. If I have to be honest, it's looking a little bit bearish, but calculated risk today. If we lose this trade, it's gonna be break even for today. But if we win, thumbs up to me. This one's doing a liquidity sweep probably. Be careful. Yeah, it's not the best entry that we did, but we did it around here because of a breakout. If we lose this, the next target would be around here. Yeah, around somewhere here. Looks like it's performing a nice clean base for now. It's performing a nice clean base around here. Yeah, the next entry would be this area. If it's not this area, it's fine. Gradually selling. What can we do? Testing the old waters, can't hold it. Yeah, it's a change of character for sure. The buying power is nowhere to be seen today, but we wait. Oh, another long signal, no? If we close green, then it's very likely to be a very nice signal. Momentum's not there. No, this is not the signal. Yeah, we're gonna hit our stop loss. Oh. Very likely we're gonna hit our stop loss. Discipline is what it takes to be successful.
Oh, another nice entry. Now I would have entered here now. All right. Let's see what's next. The volume here. Volume here นะครับ more and more but met with a buying force. There's hope yet. แต่ก็ต้องดู Wait, so the core CPI.
Okay. Everything is FOMC member Kashkari. He's probably gonna be really hawkish. So the US dollar will tank further, and then this Kashkabash guy will speak. So if it goes down here, what do we do? Wait for the next plan. Decision time. Triangle, up or down? Sweet dreams of melodies. Who am I to disagree? 15 minutes. Percentage of the consumers expect the price of goods and services to change during the next 12 months. So what? The market does not support this move. It just go down again for sure. DXY. This is a DXY for the one. What? 1 minute. What? This is the 1 minute time frame. It jumps. It jumps. It jumps. Touch the tunnel and jumps again. Are you saying that this is because the Karish FOMC member Karish Karashish? What's his name? How do you spell his face? Kashkari. Yep. Kashkari. Hawkish or dovish. Neutral bias but has recently leaned more hawkish regarding to the need to keep interest elevated, combat sticky inflation. That ain't good, boy. That ain't good. That came down to 81, 80, 79, 80. That ain't good, boy. Let's see the 1 hour time frame. Does it have a short signal yet? It does for this one. And I'm not sure if we're gonna reach our target of 100 by today, but there is hope yet. So 1, 2, 3, 4,
five candles in a row is very unlikely, but I'm willing to try and believe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 whatever. I'm trying to believe, mate. There's some good in the world left. That it has to go. Lingering geopolitical uncertainty. Fed watch. What is the meaning of this Fed watch? All right. I think I'm gonna get something to charge my phone with. Could have break for 100 or waterfall night cup. Depends on the Fed นะครับ depends on the Fed ก็คือว่าเดี๋ยวให้ดู forex factory นะแต่ว่าถ้าตามข่าวเนี่ยผมว่ามีโอกาสลงสูงนะแต่ผมเล่นเทคนิคอย่างเดียวนะครับ let me show you what I mean. Let's see forex factory for now. Okay, this is forex factory. As you can see here that we are okay, we are currently 10:30, right? The FOMC member Kashkari speaks. So Kashkari, who is he? He's obviously he's like a Fed guy. Look at this guy. This guy, he wants to keep the inflation down, and he's saying that he has to increase the interest rate of the USD. Even though these numbers are not good for the USD. Revise UOM. I have to be honest with you. I don't really know what it means, but it definitely means with the economy and how well the USD is doing. You can read it. If you want to expand your knowledge, be my guest. You can read into it. But these numbers is what do you say? It's red. That means it's not good. The goods trade balance is not good. So it's bad for the currency, bad for the USD. And look at the USD right now. We are seeing in minute by minute the USD is keep falling. If it keeps falling like this, that means the market is actually but it was before this one, okay? But this one might be the market is expecting a bearish for the dollar. คือหมายความว่าเขาอาจจะมองว่าดอลลาร์กำลังลงต่อได้อีก30 นาทีดอลลาร์ขึ้นมาถึงประมาณนี้ปุ๊บเมื่อวันที่25นะครับ2 วัน 3 วันผ่านมามันก็ลงมาเรื่อยๆลงมากี่ point นะลงมา 0.7% กับ 1% นะ so it's not very good look for the US dollar. But for gold, it's decision time. Gold has already moved up this much. คือทองขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย
รอแล้วครับรอเลยว่าจะไปยังไงก็คือเนี่ยกรอบเนี้ย the market is deciding so wait for the FOMC member to speak watch both DXY and XAUUSD carefully คืออันนี้มันทำอะไร what is it doing it's doing a triangle choke it's doing I think it's doing a bearish a bullish flag so here นะครับ here you can probably enter here if it all goes well but anything can happen นะครับ anything can happen let's wait 5 more minutes until he speaks then if you see a decision is being made then just follow the trend ถ้าเกิดมันขึ้น if it goes up buy if it goes down then sell most of the time but it really depends on how the market reacts to this maybe he stays neutral we don't know recovery I hope that answers the question นะครับ if you are คุณวาริสทาคาใช่ไหมชื่อคุณวาริสทาคาหรือเปล่า ดูดวงด้วยนะครับดูดวงเขาบอก recovery นะหมายความว่ายังไงทอง recovery หรือเปล่าวันนี้อันนี้ผมดูดวงด้วยนะสนุกเล่นๆนะครับอันนี้เป็นของซินแสผมเป็นซินแสหวังนะครับอยากถามอะไรถามได้จะมาเปิดดวงกันนะครับด้วยไพ่สนุกแน่นอนผมไม่ได้เทรดด้วยด้วยไพ่นะ it's making a decision 2 minutes till the Fed speak it's either gonna be up or down
oh he's spoken เขาพูดแล้วนะครับ so the Fed has spoken is speaking as we speak oh I've seen this before it's trying the market trying to get up and then he just dropped a bombshell just saying oh yeah now we are going to do this and that and yeah the US dollar is okay let's see if it drops this is US dollar okay US dollar นะครับถ้ามัน drop นะจบไม่ต้องพูดอะไรมากน่าจะ yeah, I think he's a little bit dovish on the US dollar it's safe to say and we might be able to hit C101 นะครับลองดูนะครับ my guess is that we might see 4100 tonight but it's too early to tell he probably not gonna speak for a minute maybe this is a liquidity sweep nah oh yikes not a liquidity sweep not too much of a liquidity sweep but let's see เป็นไงบ้างครับนี่ครับเป็นไงครับโอ้เทแน่ I am concerned about inflation, especially in service. Oh. Okay. No more rate hikes. I have one rate hike penciled in for. What the fuck? No, we are fucked. Just gonna cut หน้าทุนนะ so เขาพูดแล้วนะครับ he spoke I don't think it's gonna be bullish for gold no he's still concerned about rate yeah
so I would say like a neutral zone.ปกติ FOMC member คนนี้พูดมีผลต่อคำนวณไหมครับเห็นแต่ข่าวกองเหลืองมีครับบอกเลยว่ามีผลครับมีผลtoday 77มีผลแต่ว่าน้อยนะเขาบอกว่า2027จะ hold rate ผมปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งว่ะอีกอันหนึ่งก็กันหน้าทุนถ้าเกิดไม่กันทั้งคู่นี่ก็ perfect เลยแต่ว่ามีผลมากไหมไม่ค่อยมากนะถ้าให้พูดตรงๆก็ตามนั้นครับตามนั้น so I think yeah I think we're gonna see a little bit of increase we're gonna fix a little bit of our mistake yeah the dollar is slowing down the dollar is definitely on a downtrend 15 minutes time frame yeah the dollar is not going anywhere ไปแล้วนิดนึงไป finally $100 profit today if I hit thisไม่น่าถึงว่ะ settle for $10 I settled for $10 guys I settled for $10 ohก็แสดงว่าไม่ค่อยมีผลมากขนาดนั้นโอเค that was a $30 today $100 นะครับเทรดไปทั้งหมดกี่ครั้งวะเทรดไปทั้งหมด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง3 times profit of $100 we will see 4100 today คือเมื่อกี้อ่ะพูดตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วแนวโน้มทางเทคนิคเขาอ่ะตลาด so the market actually pricing in for the increase of gold price because the dollar as soon as he speaks the dollar actually goes down but everything is still the same tone hawkish คือจะให้ดู
ทวิตมากๆเลยก็คือว่าบอกว่า I'm seeing signs of life in labor market he's just speaking out of his ass the USD is not doing very well because of the data you can look at back in days คือแบบข้อมูลนะ data ออกมาแล้วมันไม่ดีแต่เขาก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ C rate hold 2027 นะครับแล้วก็เขาจะบอก rate hike today this year ก็คือว่า bearish for gold นะครับแต่ US dollar ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับข่าวนี้มันก็เลยส่งผลให้จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับทองนะคำนี้แต่ว่า market เขาเรียกว่าอะไรแพนิคไปแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าว่ะก็เลยปิดไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วอีกครึ่งหนึ่งเราค่อยว่ากันแต่นี่ดูแล้วท่าทางแบบนะไปต่อนะครับไปต่อได้ชนร้อยได้อีกนิดเดียวเองใครถือก็ถือให้ชนร้อยไปเลยแต่ส่วนตัวผมปิดไปแล้วเนาะเพราะว่าพูดตรงๆเลยกำลังฮีลใจตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าผมผิดสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองมีระบบอยู่เทสดีแล้วได้กำไรแต่ว่าพอมา forward test จริงเรากล้ากลัวเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจอะไรบางอย่างและสิ่งที่ผมทำก็คือลดlot size นะครับก็คือว่าอันดับหนึ่งเลย psychology is your number one priority นะ number one priority is your psychology ก็ประมาณนั้นวันนี้ก็ได้กำไรไป$100นะครับ$100ตอนนี้เข้าอยู่ที่ไหนครับตอนนี้เข้าที่ไหนถามก่อนเลยคุณเข้าไปตั้งแต่ตรงไหนถ้าคุณเข้าตามผมได้เลยครับ100ไปมีสิทธิ์เห็นนะแต่การหน้าทุนไว้ก่อนเลื่อน stop loss มาอยู่ที่ entry point แล้วก็นอนดีป่ะจะได้แบบคุมใจตัวเองไว้ด้วยนะครับไปถึงอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ผมพูดตรงๆว่าผมก็ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรก็เอาแค่นี้เนาะพอใจแค่นี้นะครับพอใจแค่นี้เรารอมานานแล้วนะครับแล้วเราก็คิดว่ามันก็มีสิทธิ์นะเนาะมันก็มีสิทธิ์ที่ความ hawkish แต่ดู DXY 15 นาทีมันก็ไปเรื่อยๆมันก็จะลงดิ่งไปเรื่อยๆนะเอางี้แล้วกันคุณพอใจกับกำไรตอนนี้แล้วปิดเลยครับแต่ถ้ายังไม่พอใจนะครับและอยากเสี่ยงทำตามนี้เลย TP อยู่ที่ C101 แล้วก็เลื่อน SL นะครับมาอยู่ที่จุดเข้าหมายความว่าถ้าเกิดราคามันร่วงแตะลงมาจุดเข้าเราจะได้ไม่เสียอะไรแล้วคุณก็ไปนอนนะครับสิ่งที่ต้องปกป้องคือสิ่งนี้เลยแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยมันน่าจะถึงนะถ้าไม่ถึงก็อยู่แค่นี้แหละนะครับโอเคงั้นวันนี้ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะเข้ามาตลาดเพื่อที่จะมาล้วง$30แต่เมื่อเช้าผมก็เทรดไปแล้วผมก็เทรดไป$120แล้วก็แพ้ไปไม้หนึ่งแล้วก็ชนะอีก1ไม้นะครับก็ risk management เพราะว่าเข้าทีก็หวังได้สัก1-2นะครับเมื่อเช้าก็เข้าไป1-2แล้วก็ก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยก็เข้าไปจริงๆพลาดไปนิดเดียวมันขาขึ้นเหมือนกันแต่ว่าโดนลาก stop loss ไปก่อนแล้วก็ขึ้นเลยเฉยโอเค
So what I was saying that is that I did 3 trades today. The first one is 1 to 2 risk reward ratio. It was a profitable one. The second one is I lost half of my earning this morning. And the third one here is that I did close my position prematurely because of the news. But I mean, it's a part of risk management. It's not the best risk management, but it is risk management. So in paper 1 to 2 risk reward ratio, and you do the same algorithm that you created, then on paper it is good. But when you're dealing with the factor that determines your trading the most is your psychology. So I'm managing that too, meaning that everything, as long as it's up on my head, can change because my emotion changes all the time, and it knows how well I can control my emotions. In this case, I did close half of my positions prematurely, and then I waited for like half the profit. So I got like a quarter of the profit I'm supposed to. Actually, it's less than a quarter, 15% of the profit I'm supposed to have if it reaches my TP. But hey, that's risk management. And here it is. Here's my stats. I don't know if you can see my stats. Yep, still in the negative. Still in the negative. These ones I have to be honest, it's all emotions, okay? I had to fix this. But let's look at when my top performing month here. Yeah, as you can see that my trade is a lot less, but it's still profitable. But my trading was a lot more now in the later half of the month because I have to go back to get my trading strategy in place how I used to trade, back trade. I started losing money because I didn't follow my own strategy, and I paid the price. So this you know, have you ever feel like you do know what you're doing, but when you do it, your emotions and everything got a better view and you don't know the problem? My problem was that the money I put in was too much that I can handle. I have to check my phone every single minute, every single second to see if my position is going to be okay. I'm not comfortable with the amount of money. I used to put in $200 per trade, and of course risk to reward ratio. But another problem I do have is that I didn't trade all the time. When I traded with the system, I have a specific time frame that I have to trade, which I didn't stick to it. So that's another one. That's the first problem. The second problem is that I didn't trade enough. I only trade when most of the time when the losing trades is the type of graphs or type of time that I'm not comfortable with. So that plays with my psychology. So yeah, I learned as I go, and I think these a few days back since I started live, it's been profitable for me. Hopefully it stays that way, and let's repeat the ethos with me, guys. ก็นะครับอยากฝากแน่นอนว่าอันแรกเลยนะครับผมเนี่ยคิดว่ามันมีโค้ชที่เก่งมากมายมากกว่าผมเยอะอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ได้ก็คือแบบความเข้าใจตัวเองมากกว่าแล้วกันนะครับผมจะ document เลยจนถึงตัวเองได้1 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์เลยนะครับไปถึงแน่นอนมันเป็นอะไรที่แบบ it's written it's already been done but this is my journey okay ก็คือว่ามีปัญหาอะไรปัญหาแรกนะครับ
ปัญหาแรกคืออะไรปัญหาที่2คืออะไรปัญหาที่3คือผมเนี่ยนะก่อนที่เราจะไปเนี่ยผมก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนแล้วกันว่าผมเคยได้ประมาณ 200,000 US ดอลลาร์นะครับจากการเทรดไม่ได้เทรดแบบนี้นะเทรดแบบนี้มันเบากว่าเยอะเลยผมเทรดแบบถือทองยาวออมทองยาวนะครับแล้วพอมันไป 5,400 นะครับซื้อเพิ่มคืนกำไรตลาดหมดเลยนะครับบอกเลยตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บนี่หนาวเลยนะครับภายในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนนะครับคืนกำไรตลาดหมดเลยแต่ข้อดีก็คือผมยังทำตามกฎที่ผมได้เรียนมาได้คือข้อแรกคือรักษาทุนยังมีอยู่ อ้าวโดนเทแล้วนะครับโดนเทแล้วโอเครักษาทุนรักษากำไรก็รักษาวินัยแล้วก็รักษาใจตัวเองฝาก4ข้อนี้ไว้นะครับ so I'm gonna leave you guys with protect your capital the apex ethos so the first one is protect your capital protect your profit protect your discipline and of course protect your soul and I want you guys to be happy trading and yeah really glad you guys with me ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกด subscribe ติดตามได้ผมคิดว่าในอนาคตนี้อยากจะทำคอนเทนต์อีกเยอะๆเลยนะครับแล้วเรามาดูกันว่าจะทำคอนเทนต์แบบไหนอยากจะ document journey นะครับ document journey ว่าจะไปถึง$1 ล้านได้ยังไงแต่ไม่อยากให้สมภากรรู้นะครับไม่มาว่ากัน With that said have a good night and happy trading guys